Нороволоранга хиги күнтен күн берени карагат минатым Алексей Семенов вона час устата бигине деле устата то беле түгендер бола наспыттарын она болгомта ки нерсел жарсоннары түмен ырытан кепсиях бит. Маңнай кылгасты бүгүнгү бери бит сүрүн чаатан. Республикага кирер омуктар оту түс үлө көрүңөр маны манттан ыла үлелилере бобулунна маны кискоона кыякка ил даркан ири баттаада. Сүйірпіт тұтағы әтін бе ғоншы кейсе бітін туғынан әйтінәрі чақчы бігергенне. Тірхінелес кейхе күтталақ президарны еры, кенің тарғатар возбудитель тірхінелі арас көтірдер оны күлдер әттірігер бар болар, ол күрдік ордық әхе сылғы сибейіне әтігер оны әттірге бар болар. Сүйірпіт әт астан қайда қырыстаны қашы бүй. Серикетта үлі өссі күйірі, бұйыл республика өрден түрден ағастығынша ғасер оңғылуа. Кәді еме түгін транспортын өттігер, федеральны өттіктен субсидиялақ болар. Оның мен құлғыр бігі транспортын өттігер көмілі әлдір. Олығын оланы қағасылы бұт, оның метілі қалдырғар дөбөңнік бар алдар. Өлгі мүйініні ұларға бәлемнені қайдақ сағаланна. Тесір аңартас тұй қағайыстығын салатынан әрі сайты соқтақ. Әм тұмет түгір проблемалары, дұрғыны не проблемалары қарамы әлбақ опросыры берділер бағылықтыр. Олықта бәйіні салайын итерлілер ақсыз сестері үз сүрін түймәқтәғы ұтылынна. Сақы үтчатын производствоға. Ақсыз класқа әдігім сұпқа. Талақанға тие әдіп. Тәхін, онын ғыджамын мен нефтянкаға кейрәуіндемін бәкөйді мұтып. 11 ұлыстан сүйбәверін әтчім ұлыстан, дәделі ұстата жоқызға ұанына ұлы сытар ұлыстар ұлақан промышлыны тәрілтелері көрділер, ейттілер. 10 күнінә капитанлай ұат үрімені бүлі бөлің ұлыстарғар сағаланына. Жаңға бағары өттім, күхалланғы тұлғы әдәң, 10 күн бағас, ұаппарара зато көхіні іші кәшті көрін болақпытты. Өрімен кемігер өпсай 216-16 маз бағаналары ұлары тұқтыра. Сақыны сыналы көттірі әйтінер кампания бұлағы кәбәйі бір самай ұлақан чекистер чіпчалары ұқықта қайырдығар дәлерді. Тағыстым! Тақсар күніне қайып бен бүгін. Кейт ұлдан ұлақ тоқты деген көйін әппәт. Бәғіт көрім. Сүйірбітті тағатын бе ғонша кейсе әведен туғынан ехетінәрі чақчы бігергенне. Ол күрдік сұнтар ұлығын күйкен нәхелегін бұлтшыттара, аспыцылға әхіні бұлттан баран күл әтін нәхелегіне ағатар қапыттар. Түмігер тірекені лөз ұрылақ әте бе ғонтан тақса кейсе әбеді білінне. Білден тұрар күт жағас әтінен күнділәмі жон сүйірі білдәлігін амсай бұттара чақты, білігін сұнтардағы Роспотреб Нарзор салаты бұ әтесе бі жонтан анализ қомыйды. Кімді сұтылы батақ ден бұхардылар. Білетәне тақы кетінші ғатты сұллаға Томскай обылығын Катайға ден бөлігер маңны күрдік түген тақсасыл жібіт. Ол күрдік бір бұлчыт тірхіні лөз ұрылақ әе әтін ұйхан атығыла бұд. Ол түмігер 12 кей ұлаханлық сүйірен балығаға келбіт. Бұрыдағы қолыбына жылы көбітілден тұрар. Тірхіні лөстан ұраты ұрдық сақа сіргер Джон Балықтан сүйірерабіт. Қолыбыра дефилла батриозуам ден кейі егер әтігер сенігер үйен өзгүр. Маңық ұрынан 2017 сыллаққа Россияр дүнен 4217 кейі сұтылы бұд. Сама үрдік көрдіру сақа сіргер бәлейдеміт, орты кірбейіне 37 түгіл қуар бұд. Салғы Хакасия, Ненецкай автономной округ, Краснояркский край, Бурятия, Карелия оны да атыттар. Икі сыллағыты чинчейі ұтылы бұд балықтарттан балтара бұрығына тыннақ өеннәға білі біт. Маны қасатыру тағытаны ұттан әме лингватылөзден бәрт сәдәғы ғырыны бұлдылар. Бұл сұстығанна ғыры Қытайға, Египетка, Эквадорға, Суданға, оны Ливанға ұрдық бәлетенер әбіт. Оның төгідіған экология өтінен тәбдік ұра салғынна қайылғала сүргелірдір бұд, сорық түгенге сарақтағы болары тұтығар бұлғычылақ. Бұд оның сейілі коллегам Евгений Тойтанов салғыр. Күлі тігір тірхіні ұлы ден үйен өске әхіне тірхіні лөз ден атынар. Учоны дір белетейлерінен бұғырынан сәтті оны рас күлі ұлжыр. Ордық әхі сібейіне оны сылғы тігір етенне ұттырға бар болар. Ол күрдік бұғырынан ұлжыбыт күлі тін кейі сетіғіне білден тұрар дұру өтігір ұлғанық сұлағы. Ғыджуыт кейі төбеті ғылджар, сирея ихер, температурата тақсар, бұлчыңы сүйектері ғылджалар, иғын тақсалар, ис органнары ғылджақтарын сөп, оны қолбар сыптырыйын сөп, ғырхан көріңі төбестіңаны қолбар өлінді қалын сөп, оны инвалидность бар болын сөп. Олығын бұл күтші ғыджуыт кейі ғыджуытын белдеді аны медицинскі учреждения кәлін көрдірінады.
Күйкеге сухурабы тытағайтын кимняқ себеттіре тұтабы харылдан медицинскай кетен көрі оңғылынна, ғылджывыт кейі соқ қалбы тәті ветеринардар нехеленеттен қомойдылар. Урқысылары ғылан көрдеқо қолыбыра өлеуқыме бәнкелері әхіні бұлттан әтін қаханалар бет, онтан кәлін тіркенілес ғыры тұран тытағыны бұлттуларын олықтуында тоқтап бұттар. Ойыр қахайында бұ ғырынан үксін күл өлігінен ахан сиен ғылджыра бет. Дике кіптір балы ғырылақтар дед, урқаттан ғырылақтар, научный ды природный очаговый ден заболевание ден дәлі аттанар дед. Кутехта ғаңыла антаяғына неген балтынан бетенде. Бары кутехтар түлдеремия, күтербей теген ден ұрыт. Әдіреті Антон тұқтар бұд тұққа айлқаға бейі қасибеске де язва бар. Бүрібіттің бейін ұлдықынан бүрібіт тақсан әлбәті ден, а бүрібіт білін бейі үйретер бітінен, оны бейі паразитологтар бұд көрілінен 100% бар тахина көк. Кендер промежуточный тұқтар, иде әдділдір. Қаллан сылыйдығана онына кыл тұрғамел төтеғіне илже сылджары ұрыта көбен тақсар. Ол күрдің ағаяқ күнне ағыты анабыр ұлғығар бұлтамыт күрсе мәйетіттен 20-ті вируғын болулар. Бұтымы күннен ұл ұсқа карантин білдірділер. Онан білігін ұт әбетер қосқа күттілақтар әхенлер, же кылынан әргіне онына бұлт бұрлуқсиядына тұйға тахары бабылынна, қатчақтыр болжоқ 2 ұйыстата барыға. Хоту декке не чисто бешенство деманды күддік тұққа, а декавания ден аттынан, атын форма. Но только блигин, например, тайга кыллара тундра дияке баран яллар, тундра кыллара бу дияке чога кыллар, оно ханнаме көрүш тактарына ханныха саңа ыры үшкүрі эме болгут талабанды. Билден турар сыстыгына ыры кылга сөлгере юэске абет. Арас паразиттар үнәйге кытта бар болалар. Балартан бейдестері золотистай картофеліне нематода. Тегүрік чербелерге кирсер үйен сақа сергер шүйлбет чеке сылы анарай түгерері бар болбуд. Бейдилен жан онна қағайыстывалар таз дойдулартан атылас бұд кортоска семелерін кытта кәлсібет. Золотистай картофеліне нематода кортопой селігін кәрбір. Ол тенегер кортопой үйнеті тағылын бір жаңадылы кәстен сіптіғ. Бігеха саха сирегер 2012 сылға Алдан районы бар табук денсерге болуыда. Оннанна 2012 сылдан карантинный фитосанитарный зона берілден тұрыс. Үш сыл тухары күстігетек доллағына бейітді поклонынан карантинный фитосанитарный зона ұғылар. Бұлырыны мониторинг түнігінен ол жыл частоктарға хиндір ол Бұл сердер онша сылғы дері туғаттан тақсықтарын сөп, оныға тұстақ өлхәттер өлгім үйініні үйенге бұл жаппат тұғыттан ұрығы бәрімет қортоска көліңіні лордорға сөп әлейлер. Манлық онтан тақса қортоска сұрды бар. Малардан ордық кеңдік сақа сіргер Якутянка онына ұраздары атырған мұттар. Евгений Тайтонов, Григория Хлопков, Сақат Левинетті күнтен күн Джокускай. Сир ирауанна сол қалы лігіне бүлі-бәлі ғылыстарығар сасайы үрдікүрілің осы демегер капиталына өрімен ұтылар. Оның бұй үрбалта көніттен үйінерей үкес күнігердері әбі ғоту берер станцията соқ түрдін төт нәлекке сарсырда 9-тан кейі ағысқа дері ғоту ұлықтыра. Өрімен кемегер опсая 266 мазбағаналар олары тұқтара, бөлені ұтырға түгінчек 200 кубический метрі мастуғаныллыға. Опсая 9 бірігәді онына 30 техника тақсын өлелер. Отулар кемнергер нүрбаға өйе бүлігі, онына бүлігі, сүрбе 4 мегаватт кімтілағы оты берір станция көметінен 33 түгінчені хеленіләк бұнларға от бұсты бад. Энергетиктер улахан үлені ордық саңыз көттігер бітер асатылылар. Бұ кәмінгі сылас, үкігінен сир тоң болан техника ұрағы жастықтарға тиер кіқта. Үйе бүлітағы электростанция бұйылғы үрімінгі төгі бұланнақ олар орын бейгістер бөліқпет энергетиктері кітары сылджан сүрет ұғылла. Үйе бүліті электростанция нүрбал ұғын қытары қыраны салығар түйкен үрістен сағалан чүбі дағадылы барыта түгінші 200 километрді ақ от линиетін. Олі егер мирнеттен кәлір 110 киловольттақ, 100 сүрбе километр ұсталақ үрдігі күрілі линияны көрір үрімен нүр әппетті. Онтан барыта қолбан бұйылғы хасырым оны бар бейге 30 километр күрді линиядері бөндікті Линияны әттен атын 35-ті ақтары, онына 10 ақтары, онын әтібі өле кейіне 0-4 ден атты бұд, 0-4 ақты. Ол линияны өлімен әк ол бағын барды, ол 30 км болар.
Багананы хлоратыктан ураты бияқы сөте головны пастансиялар бедерім онлары балдар. Хетенде әмян жағай әлбе өле барар, онында кендер сұлғыржай аппаратуралар тұралар, арағанай масенді вукучателдер ден, розителдер ден, әрелейне зашита ден, онында айте, уатты тамаканила тағылы таққа арарар установкалар балдар. Оларын ең бартын бейлі везелі бит, арыларын олары табыбыт, регулировкалуу бут, хабчастарын, хабчастары келдактан хабчастарын оратабыт. Олер мон бар батаган эмес акыл таксын сеп. Ол ен билеметер оң оллуктак. Уотарак сытын графиге деттен олуктуа жахатан кытары сүбелі хиндан оң оллар. Ол бұхитнан уотарак сытағана дизенмі станция колбонан, өрүс бетерен хилектерге уоту берер. Манна дес мастар симененнен үлелиллер. Так, биге установленной мощность тут был дизельная электростанция, которая не так армия была. То нам баран рабочая мощность тут усилейки, и к буту улелит, вот буту берем мощность усилейки мегаватт берем. Вон ал бу блинники не усилей 1 мегаватт он алдро. Холобр бу бегелеги хигер бартун толдро хачи алдро бу, кентигелан алдро бу, вон на тайку гавер алдро. Вон на бу вон бичастан нагрузка тиспутин кентиктен бу нам нехлеги не мегаватт. Өремі үнеттегер барыты хетті бірге әдөлеге сұлджар. Олардан бір сүрін үлі уат бағаналарын оларыты болар. Ирдебілгет пәттір үрдік бөғы таға бағана мастара саяпқы бұхытна денске қораттан тиеллен кәлеллер. Промежуточнай П-образнай бағаналары тұрарға жабыт. Отутекке П-образнай, онна түйет анкернай бағананы тұрары бұланнақ бұт. Бағаналар ұлырыты сұллата бұлан бұйытнан барар. Онны аан ұрыт бағана тұрға көрілілер. Сорық бағаналар 4-10 сұллағыты тұрбұттар. Олар бұлғы ұлырыялары ірденер. Основно, үш біргәді бейдіменді бұрды. Бұрды біргәді бар. Оғанды таңар біргәді бар, бағанағы таңар. Онтан бейгі тұрғыр ашчы болабыд. Ерім оң біреметі жаңға бағары Уопарара зато көхені ішек әшті көріл болақ бұтты. Уатарақтарыттан орды көрісің орғын ехілектер мәхелдері көрістелілер дағаны, манны күсті әуле бігі тұйыз айылға бұтығар жыл бүкемігер әрі ұтылылар күйіқтақ. Анна Герасимова, Алексей Старастин, Сақат Әлебейденеті, Күнтен күн. Эхиги күнтен күн берене көрағыз салғы 2000 лақ реклама кәнна, 2 стюймақ бетегер үйгі бәлемнені. Бағылықтар сейстергер туақ қанлық сүті бапростар көтоғылы біттерін сейілі кәпсеқ бет. Бейіннен білгі болым. Берени салгыбын. Былырын үйлеттегер сасқы қалан сорғы ұлыстарға қарғыстары өскеті сылдыбыттын өйдебет. Олды болар бұланнамы түлі ұйтылдан бәлдетер 13 сылығығар болы лик рекорду республикаға ұлықта ұттыра. 2-тігінші онаға сылтымегінен серекітті өләға, 4-ден сәттігінші ғасыраңы ғолылан, 13 сылттан бәттәк бастың көрдірінен ағылылар. Сылтымегінен 11 сылай түет дәәдей центнер көк маса, 115 центнер құртуасқа оны 200 центнер ұғырудаға. Қомғырға бағылыбай көрдірі туара ақтаққа 1 сылай 6 түгіл ұлатын, 10-тігінші туандаға тағастылар. Құртуасқаға ағуан 100-тігінші кірене туанын қостатылар. Бұйыл оңы ғолылар сиренін 4-ден ағыстығынша ғаға тие кәңетектірі. Серекетті өліға ола бәтір бағыналары кәңетті, сөргүті, сылын ақсын тәтімен үхті баққа ұтылар болағына қомулар үйнәйіні қарайар күхілға бәдің қайысты оларға бастығы өчарат тұрар. Қолабыра өлі құмалуға үйнәй олардықтар бір тар баққа баттанар орионнан білін әбет. Аяқсылы атасы саңы яқтаққа тұғы қайыстының министері сөйтін көмөтінен 500 тоннаға тия оғырота қақаралылар әбейегі тұтылдан білігін кәперетіп төбөті ғылжыбат. Онтан қалғала білден тұрар әлбәқ, кем тұғы барынан қайда сатабылағынан үлелейір. Өлгім үйнің ұларға бәлемнені қайдақ баран ерін Екатерина Мосова.
Бүгүн бытаркайын талан сытыйбытын карарбытын ырастан нөмүгү агрофирма огуру атаһын кааанар серигер үле үгене. Ульяна Кондратьева үү саахын тура тебине сыралаһар. Манна механизация суох олорчу кыыл илинен. Эбитин быйылгы каас кортуу буйбут уруккы жылларга тийбет диэн карастар. Закрамнарга, он даже коридор нам барит, он вартен приворкалат тут. Чуй была она, конечно, нельбаонро. Сетка. А, сетка, ага. А та, то была бы вот там, она сотолора вот. Джек-джек эрге мастуту күнжил өксюнігер сабабаттатара тирэбдин манна атаған уппыт кейі тутабилер. Сикте қараңа салғыны температураны кетеян көрер прибор туғынан әте дабарылыват. Нөмігілер саңа тутуларын дойдуларығар оңыстуақта ақтырадам үбілейінден иңнер. Онтын сасқы хүй оны білінмет. Олиын күнге 2 тонны қортупыю ұрастан кулан еллер. Оруатаған ұрар қарайыр серге барды қолбан түгінші 200 тонна қортупыю ұран сыраллар, бұл бағы оны ғала сорттар болалар. Онтын бүкінге жай үлеттер аңарын ұрастан төрділер, онтын агрофирма бұл нөмігілер аны саасы 4 гектарға қортупыдарын олардуқтақтар. Онуға үгіге дейін агрофирма бейтігер 200 тонна қортупыю қалдарарға суаттанмыд, оны тенге үлеспет, ұйталаспыт қайысваларға береллер. Мағаннар ұбыттыра, шүрбі тоннаны, онына шүрбі 5 тонна ұлықтақтыр, онына білімді үрджавыд. Онына ұлсалданлар ұлалар, күтігі қайысвалар. Онына бұл білуге бар ұлықтақтыр, үйе білуге, әме лубавы ұлықтақтыр. Үхі қортуапыынан қайысуалар бұғы қолуян тоуған бірген қачыналар. Онтон бұрдуғы етеніне сүйі әбі ағылығар дейін үйнеріндер атын культуралар семелерін ұллаққа, бары суыға уан бес бірғанға тәңмейір. Уан ағата республика тас өтіттен тиелдер тағылар. Аммалар бұйыл бұрдуғы үсаңар түгінші гектарға ұяқтыра, бір отча енне ақ бағынаға сүйі әбі ағылығар дейін үйнері ақтыра. Қағайсы олып бұдаттан әтті үйіз ағын ағыз тонна семенной материалға доғырды аңырылды. Бүдіңгі тұрғынан папыға тұнмады үз бұғын ағылан егер. Әте оң ағыз жығыла тұрым бұттыра, Тюменской областан. Онтын сақы дейтті біткен әуден тоққа бүлігі қай еделдір, таға еделдір. Оқайынты бүдің апрельге ұзы бейі қаттан тағықтақтар. Нар ұрақтан ағалтыры сирікітті жүрелер жауңа сығынан арғынан ағабат, арай федеральный субвенция көрілдерері болан, ночоғат қайыретті кем сатулар. Бұл республика тас өтіттен төе қатша келектеға білдер, үсаңар түгінші тонна ұғыз еметем, етеніне балтыра түгінші тонна оғырду. Мантан біліңіте отыт біргіна тұстақ сіргер тейді. Бұл үксе түмен обалағыттан тиелінді. Білеген келе тұрар бұрдық семеті әвескен ұқылымыра репродукционный нежіне бесте ақай кәлір сыйната. Хүйбет өтаңар хүйбе бес түгінші болар тоннаты. Онтан, конечно, қаспейде қайыстыға доставқылар бұтыптың бұғытынан кенемна перевозқытын сын тұруған беревет. Онна бұйылғы балығынен алын көрір бұлыққа қайыстыға, көхан қайыстығылақ семені ғысынарсы көметінен ұлбық болағана. Онтықен кене бұл субсидің төнірек тәқтен вопрос тұрысы. Венлегінен бұл вопрос көпе бұйыл сүрінді ақ Түбілін кәлін әрсеме барды чүгей. Үрді қайыстыволақ сиеме өлгі мүйіні түрді болара ол дүлдер сол. Ол ең қайыстыволар бағырды бағырыма үрдік суарттаққа талағалдар. Маныққа үбілі әңгі тіксі әне бәрт әрігесті ақ. Субвенциялар қайыстыволар естері де нолыққа дағыны атында тәліктерге еғе оқ болықтарды. Ол ең боланың қайысты болан бұран тон нюансер бек болар қайысты оларға. Ол нюанслар балдыр, олар әрін тон біреген естерін растанынар. Оның федеральный конечествондан барар, ұраққат жүрді, ол федеральный конечествы өрді білі үрді ақ үстіақ, оның той қаспиді бінеметігер сұруғар бар тері қатшыларын терді ақтақтар. Оның сасқы үйігі дейін федеральный оны республика қаңынаттан бұйыл 300 тон ағыс мүлген тұйрылынна. Үп қарчы сұруға техника өлімеуінігер оттығы ұматығы бұлуға барар. Онтан қайыстуалар бағына енін балтыра түгінші ғанан кенеден сир қарарды да түрден ағыз түгінші гектардағы сірге темір көлі түйіға өрі құғын оға. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Илья Лыцкин, Күнтен күн.
Дойдет хамгарлылар соконнар олоққа кейлен көджістерін көрдерехтерігер дейлі, тұргутуыны ахаркем нергер сорғардығар сететі соқтырын нәхеленяға оқсулақ болықтырын сөп. Төхедағаны сол ей соңғылы бұттын интернет кейлбітін ең расыдан нәхелектергесін бір қайыр өттінен ғырақаттары көрсөлдер. Билигин аны күн наулық бұтығар жайылақ соконнары. Кеміттен кемер чочуян оларыттан саңардан берелдер. Онтон сокон ұраққа чугасқа бир. Онын тәңгіп тәхен еқтақ біт. Бұтығар Бігі Республика бұтығар болғымты бар де қайып. Сылынасын бары муниципалны тәрілі бағылықтарын мұнян, саңа сүйренлерге сүйбе ама мұняқтарын семинардары тәрелдер. Жокускайга ытыллар муниципальный трейлер сиестере быйыл ақсыз төгілін болла. Быйылғы сиестке манлы қабаннағы бапуростыры тарайдылар. Бастытан тұран стратегияғы тұхайылы бұт соруқтары толыруға олықтоғы бейіні салайыны органдара кыттыңылаларын олықтоғын. Иккенен улустарга икки тынчы сүрбет өтсылға дере социально-экономическай сайдыға тұхуламыд проекторы көрі. Үсіхінен улустар иккердыларгар тәң сыған олықтоғын нехеленіні көгілен, улус енеке сайдыдың торулыны рөлі барықтақ, төрдіхінен цифровой айгаға тәтімне хулі ұтылықтақ, бәсіхінен олықтоғы бейіні салайыны органдара салайыр немаларгар улартылары келлері болым очайлары тұры. Джон Олон Тупсары үлінен қатшы ұлыстар қораттар енеке социально-экономическе сайды программаларын тұрымнағын. Бұ уанадатын бапростары жүкіскігі бола тұрар бейіне салайыны органыра ақсы сестергер. Үріталар. Тұсырын сайды таңарда сты қағайыстыватын салатынан сайынлар үттен әрі бол баққа үйері ақ дорубе қарыстабыла. Культура, предпринимательства, анығы технология бір кәлімнік түмілден саңалы сайдықтағын өйдіқтәқпі тәрілі бағылықтарығар тұхайда. Стратегическай яқтар олыққа қайдақ керекті яқтарын торымныр мұнияққа тұпсағай көрат. Тұсыра олық түрді, оны артика саға сәрін индикеті ден бұлағақылар, үләләтілер. Тұсырыгар жон олық сүйера сайдыыта тәтімірері туықтан тұтылықтағай. Оны оны олықтағы бұлас оролын тұғынан келер материалды. Ирас, ихер уқы халғатам, бүлі-бөлек үгістіне хелегер сытытық тұрар. Сақасырын экологиятын тұғынан ұяқ толу тұғар сұнтар ұлуғам күскел сан үлелігер. Бұйыл ұлус кенегер ағығын төрт, ағығын сәтті сылаққа тұғаныллы бұд иккіз кважынаны сіргүтен, местетігер ұр астыр тірілі тұрорар сұрықтақтар. Бұдачының сұружені өтер болан үші атиска тұруқтақ, онын ола бұ хунтар селиді тұғанарға ден үлі әтабара тұрар. Нью-Йорте әтжевіт. А онытын бұ в оценке в целом эти программы волда она утверждает она. Салгы тесерин сайдытын тула кепсети барда. Сыллата лустарга үгіс ысқола тұтылын үляға кейрер. Оларын үйерек качыстыватын тағыма намығақ ден Айсы Николаев бәлетәді. Маны болғым тоғылан олықтақтар қайадайге үлілабеттерін ең сөптақ дұғуат ұлаларын тұғығар ұсылу бетерілік тағынайды. Бағалықтары анығы методиканан өренен тағымы үрдетен тесерин кескелін бірге түстірген ұрды. Бағалықтар тұсырын сайынырарын еттен бірағалы бұт бөйіліктері жүлігір түйеріге программың ұруққа. Оны тәңе тұқ қағайсты бұтын государственной политика бұғытынан ұлынан үлілетек қаден, онтан датын әтейлері келерділер. Муниципалны тірілі бір сүрін соруға нәхеленне дұқудың үрдеті, жону үлінен қатшиы болуқтақ ден Илдархан Тухайын әтті. Күн бүгін республикаға қағайстыванна ергерге бағына оны оттур құдуға аңарары кейрін тұрар. Муниципалны баспилеге сытар тұғалақ сердері тұ қағайстыватын көжістақ тірілтелергер баспилеге әбетер өркемге арендаға берерге сөбеләді. Қолыбыра етіндіктерге оны кристианға қағайстыватыға бігеге бұл сылғыны Нәхеленне бәйеджей латынар ерігер, кенгетерігер, документ толырутынан ұхаппаққам сағалағыны көгілән ерген ұрда. Қарбақ тұрықтақ жеттен жоны көхірі, националнай проекттар олыққа келдеріге күттіғі, коммуналнай бүгісігі жағайығам саңа системаға көхі, бұ қайдақ толара барыда муниципалитет салалтытын сөпке жағаныдыттан тұтылықтақ. Федеральный программаларға тесерін дағының государственной республикалық программалары
күске кыттаммыт бу соругу сетех тахбит. Котулустаргам ахы өлү оттугу тейи тагы кыхылгата мэлжи бар. Олықтақтору транспорт налогын төлүртен басқолур туғынын сокон бұрайығын бүгіннерге білімнерге правительство бірісідәтілігер Айсен Николаев сұрдықтаты. Котусыр олықтақтору қамсыр онна қамсабат бай налогуттан басқолын нұқтырына арктика кытылгар таян сытырылустаргам олыр ұрсылобия чепчетілледен елдар ханетті. Масынынан тағы хамы шүрін хүрін тоқ болар бейеға, именно доставка северный завоз. Онан бұл транспортный налог бұлағына және ме бір үрдақ ұлақан тоқ болуға сынат түгер. Бары білер бүгін әлерке үрі тұрар, бейеға білген район мүттір, әттон соққовы әлерке 1769 бейо. Онан бұл қача бұл 40 индеке бары дәлші айтыға Сүрін болғымты, нәхіленне көмі тарыңатығар әлбі қоғылағы ғылға тұғыланар. Республикаға 2 тұғыншы кәріңе 5-10-10 әлбі қоғылағы ғыл женін қатшылдығыға социалный түлібір ұлары очыраққа тұрар. Бұс ғылғы бұйыл бюджеттін сүйіс мөлуен көрілін тұрар. Онтын бұқа исқаға үлі күджістәқті күділерін тұғығар бюджеттін әбей 200 биоғын мөлуен үп тұғырыларын Айсы Николаев етінерді. Сиес түмігінен бағылықтар нәхіленне олығы тұпсырын тұғығар чопчу сыл сорық тұруаран үлелерге тосқол ұлыннылар. Сыргылана Федоровам, Павел Пахомов, Сақасирам, Күнтен күн. Тазды дютан кирар омуктар қанны гүлен үлелес оқтақтары. Бұтуынан Евгений Тойтанов сыпыраннан рубрикатыгар көрекпет. Білген кылгас реклама абарабыт каналгыттан теймен. Эй, күнтен күн берен күрағыт. Республикаға кейрір омықтар 33 үлі көрің араны мантаныла үлелейлері бабылынна. Манны кисқоғана ғияққа ісі Николаев Илибаттаты. Ол күрдік патырынан кейрен үлелейр омық жонаты қайыстыватыгар, бұлқа, оңырын тағарыға, тұтуға, атыгар генге гостиница қамсабат бай дол архитектура науқа оны арас профессиональны тағымна қайысқаларға үлелейлері көмчіленні. Чопчу хандык үлі салалары қачақтаған ұлқтымытын Евгений Тойтанов кәпсейір. Алексей Өтекіннен тұста қияғы Илдарханы Сен Николаев құлын тұтар хүлбәе тез күнігер тағарда. Ол күрдің тазлай дұттан кәлбет жон тұй қағайысты батығар бұлқа, алқа, оңырын тағарыға, тұтуға, атығыргенге, гостиница, қамсабат, бай, дол, архитектура, наука, онна арас профессионалі тағымна қайысқаларға үлелелері қатчақтанна. Итенне Илдархан бұсыл ұстата ағы үйелі таңағы сабы оңырын тағарыңға. Қораты хигер тағығар жону масынанан тағалары. Ғырыхан ұйықтақ техникаларға манысерге өрек онна дұрубия қарстылына әгетігер үлелелері әмие бабылында. Онтон бүкіннерге сақа сергер көңілі соғы мигрантен оперативной профилактик үлетін бастығы түймеға түміктенді. Манда балтыра тұхынча полиция сотрудниға үлеләті. Кенілер бір неделегігер офсая тұхынча 900 биоғын омық дойду гражданарын бербекір әтілер. Түмігер миграция соқолынан 2 тұхынча административный бұру кехіні бұхардылар. Балартан 319 кехі Россия хігер сылджы сүрбәетті кейті үліға кейрі бұрабылатын тұтыс падақтар. Онтан сүрбәт үрді миграционны үчокка туралларығар сымыя хитінеріні бербіттер. Итенне ити күн кулунттар хүлбәхеттетігер республика бара бұйдылыстыватын мұнняға болан аста. Манна харбақ турттағы жерлерден жонны көхірі бопростарын көрділер. Мұнняққа білет әбіттерінен Россияға харбақ турттағы жие опсы ақсаныттан 11 бірігіна сақасыргер бар. Маны бұхарар неттен бұйыл республика өрінен ағы 15 тұхынча квадратны метр еңнің ағжені көтіріктері. Опсы 2 тұхынча шүлбәт өтсілгі дері 9,5 млн квадратны метр ентен 530 тұхынча кейіне көріктері. Бұл республика 36 тұлығын бартын қабыға. Алексей Миманан ихетінәрібін түміктібін. Евгений Мақтанабын. Білі федеральны солығыр өссі бір мостолыққа кейлер тұрықтанна. Құлқырды федеральны солы бұғақсар марқа өрес мостатын тұтуда түйет сылын үйтілдірді сылын үйтілдір. Маныға бүкіннерге темір күргесігін түйерін сағалатылар. Сейлік әлер материалға.
Мархорихтурур моста тутут этими нехтвака блан бхитнанытыллатурар. Холкурдук 6 номерде апораттан биректен пролетный конструкцияны сагартаган лете сагланна. Бутаңыллан турар тимир конструкция, ага сюстен тахсы киле яханнах. Оттан эскетюн моста устатынан барар пролету бартон холбатокка 560 метрега тиер. Уопса яхана 4-тынчаттан тахсы тонналах. Маны барытын гидравеллическая бурудованиеннан улахан дамкраттар лебедкалар көмелернен күнге быха колан сюрбетче метрене сагарталлар. Сагаригер хух бу проект. Бу бастык проект булар, бу котугу территорияларга бу сварной конструкция булар. Иники маннык объекттер эти Тюменьге, Уренгойдеки бар булар, Красноярский крайга бар булактарны кинер заклепочный тары или булан болтовой соединение. Он там было бу сварной конструкция бу котугу территорияга бастыкы. Моста бартал топоралах, иките беректерге түрдөрү сүнүгөр тураллар. Нюрба түттен 4 километр, Жыкылскай түттен 2 километр усталах, суол үхүз категориянан оңахуласылжар. Суол оңыру түмүктен нағана бүтін асфальын ықтах. Бүгі ола бұл моста тутутугар подход көлләп бүт. Марат түр, ола да қаңас берекке. 2 километр подход оңырын бүтер дүйт. Илдер ағылтан ағаламыд. Онна оланы бүгі 200-тан таққа тұғынча көп бұрғы тамыд, ұплатникін амыд. Он эти от костерн бигергет ходил, был от костерн бигергет юлет юлет обитюхтах. Моста тут улан улага киритен алхтах, тар биллен турар долгое кетехеллер. Кибар та кетехер воле дивот, тут он кхеннер хайн главное хайннер, были джанга те паромы на ней были хоть толи гун тура бакан хлоб мостаннен сразу. Тох пара то нюрба гунтар мине алхтах тура горбар та чуебы. Бұқұрдық Мархорихи Туырурулахан мосты тұтутын, бір инженерінің түйімеға конструкцияны бір кітылтан бір кітылға сығартағын леті әтенге сағаланна. График бұғытнан мосты леті барты ситен түміктенен бұсыл бүтіуті нөліға кейлері бұланланыр. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Саха телевидениеті, Нюрба. Саскы каникулы баттаға Жокускайга сақатчатын производства адден идаға тухайар бірайы көлетін сағалаты. Манна 11 ұлыстан сүйбе верен әтчі мұстан неделі ұстата Жокускай уанна ғылысытар ұлыстар ұлақан промышленні тәрелтелерінен көрділер, ехеттілер, маны сәрге үйлені қамнығы білістілер. Санатар боллаққа тұстақ бірайы көлі 11-сті көліні тұлдар, бұл сылылар тұқары 500-тен тақсы үтчет бірайы көлі күтінна. Мантан бағайары үйгіға салғы техническе едені бағылан, күн бүгін бөдөң промышленні тәрелтелерге үйлелі қамсысыздалар. Усалдан кептенетиттен сылжар Кирилл Никифоров хаста тургутуна ахан сүрбе оғақсаныгар кирен сақатчатын производствоға ден идаға тухайар бірі екі күтті кәлбіт. Кенес қолаты мүтердағына салғы технический идаға үйріне кирер бағалақ. Бүніне бәдан нағата күйді ғат аутам. Это геолог үттіге бұрым дейін аутам. Білейін технический үтті шөй дейін аутам. Ото үттігер тұрды то сварщик то на кассетре. Оно я жубайдык интерхергадым. Тустах проект был 11 стегулин терилер. Урукку сылларга проект кытыл ахтара мирней алдан нюрунгири, оно ахан Амур облагар сылжан бөдөң промышленной терилтелер көрбиттелі стивиттерем. Бу сырыга терияччилер кыра улар тыны келердилер. Хылын ай ытылар был маршрут под Жакускай корот. Он чугас бы мяханлы сылугар келяджавит. Проект амастан сақатчатын промышленнеске дейін аттағыды. Бұл ғалтын производствоға дейін оларды бұд. Ну, әлбәқ түгі қабары бұд. Үйрін кәңетәрі проекі. Проект 11 сыл үләлерін тұқары 500-тен тақса үтчат күттін ұллам. Балартан бағайар үгі сөттілері технической үйрағы бағалан білігін омну республика бөдөң промышленіне тәрілтелергер үләлі қамны сылжалар. Оттын Роман Корнилов бұл проекті кеті күттан тұрар, кене ұна сылжан енекелуғын промышленіңі күтті себәстерге санамыдам. Салғы мерінедегі политехническі институт небіт аңастыр салатын бітерен білеген сұргут нефтегаз тұтағы үләйті. Күхіл ғыртан ағалан, лен миннейнен, ленскейнен, талақанға тие ғаджып. Тәхін онны ғаджамын мен нефтянкаға кейревінде мен тұқыдам ұтып. Үлілер ербәрі жабынден түйәнді ватап бақыр бәпім онлайн. Сыллата сколаны бітерәтшілер кейін үрдік үйрақ қығаларын республикатаға олимпиадаларғыр күттан технический дәлерге ұғылыла баралылар. Онтон ортон ал технический үйраққа тұттар сатчақ саны ме қалсы бат. Маны тұста бірайық өңіті ұлған.
Бу промышленный район Наргабар, Алдан, Нерингри, Мирный, Кораттар, Бытыгар, приемная комиссия Лара, Учой Кардерюляхтер, Манна Берлер, Боско Месте, Толар, он на тон абитуриендер интерестера Хилтенхер, Урденхер. Онан 11 сылан рад түгер тірілебеті чаты идағат ұхайыр бұрайық сығылын сұрғын сеті хилақтық толырын кәлдім. Отын тариячілер сылтан сыл бұ бұрайығы ситерен тұпсаран өстен тірігіней оңырыр бағалақтыр. Иван Яковлев, Гүлнара Лукманова, Григорий Хлопков, Саха телевизинета, Джокускай. Цифровой канал ГКХУГЕ к Матарангаға өйбіл оңырықтыра. Бұтығынан муниципальны тәрелі бағылықтарын кітті көрсігі чөпчу тұх үлі ұйтылықтаған бұхардылар. Сантамын бәсейін үйіз күніттен республика цифровой береге толыру көйіқтәк. Саха инвиканы локсерген көрөбүн, онун туган болганы рейди цифровой көстө анатун көрбөп болган халык тилдердин кайдары коймайбын, онунтун кайдары көстөрү болот деп мен багаан алакмын. Цифровой холбоонор түбөлтөтүгөр булгу көрүү канада ал инвика канал. Башка көрүүкө. Жетке жана чабыр не тип. Билгин биги болгон батлуга спутниковая на не ветерите инвика каналы бетин прямой көрүнөр робот. Коллаборативдо ондук цифровой кекелек дактеринен ВК сахалары кайда көрөмүн үйдөн токуйду мине. Аналогой ара жалады. Аны үйдө алда хакабы жаканда көрөбөт болду. Цифровой көчпөтүм. Аны баллагына коллаборатор инвиканы көрбөтүм нак кухаган. Ол көбүлөбөппүн. Биз айтын атын бирсу телевизорго көйөкпүн нада. Ондукай бир балларны коллаборатор сакалар мен нак актабын. Эрейдене мен ай. Цифровой канал ГКХУГЕ негилене кымматарыңытыгар өйбіл оңырықтыра. Бұтығынан Элдархан муниципальны терлі бағылықтарын күтті күрсі хүйдігер иетендерділер. Белетер болыққа біз ең үйіз күніттен республика бүтінгі цифровой береге күйіқтіяқ. Цифровой қайсысты балақ телебеденіне аңдай дуға саңа сүйрен. Атын тасдудуларға күрдің аналық бұсылттан сұйы арақсыр. Бастан тұрын үртіріз аналогутилін арары бұл батақ ол иетендерер. Көддөрөр бирәчилер кинер ол баһарылары. Бие сага сербит үш бири оқ көтүбесте арсиердинен ол аналогы арарыгар. Оригинальный телевидение сага 24, мына Якутия 24 аналогы каналга хим бионда көстөр болуктара. Саха Селин Улықтауғы цифровой онна аналоговай телевидениені көрерігер антынатынларытарын адата соқтен, Россия телевидениенен онна радионын береге кейінгілігіте Николай Николаев әтер. Бо ДБВ Т2 системеті соқ телевизордерге ұрдық сығаннақ. Для того, чтобы нам подключить и цифровое аналоговое телевидение одновременно на одном телевизоре, нам понадобится в первую очередь это всеволновая антенна, которая принимает и дециметровый, и метровый диапазон. Так, дальше эту антенну мы подключаем к цифровой приставке. На цифровых приставках так, у нас есть один вход антенны для основной антенны. Ее подключаем сюда. Далее есть дополнительное гнездо, на нем, по крайней мере, на этой приставке так и написано. Выход аналогового ТВ. Сюда мы соединяем специальный переходник, который идет на телевизор, на антенное гнездо телевизора. После того, как мы присоединили это все, мы можем переключаться между аналогом и цифрой. Нажимая на кнопку Input на пульте телевизора. Цифровой стандартка бүтүнгү көйгөй сагаланарыгар неделе устата күйөк экранга ийтинери оңуруктара. Санатан тяққа сақа серегер бесейін үз күнеттен федеральный каналлар аналогынан береге тарықсықтыра. Оттон сақа күддірір ийтинері компания Якутия Хүрбет Уэт каналлар салғы көстелдері бұланныныр. Сақа серен улыстырын цифровой сайдытын туынан Ақсыз Республикадағы муниципальны терелелер сиестерегер кенгі кіріктылар. Ол курдук аптоволокно тардылыбыт негеленелек пунара 2 сылыхигар түрген интернетке көхөктереген эренердилер. Эргиз Давыдов, Георгий Григорьев, Надежда Павлова, Сака Сире күнтен күн. Эй күнтен күн берени көрогот билеген 2 мүтелек реклама кәнеттен чекистер чыпчаларгар сурналистар сырыларын онна аммага болуақтақ норотта сақа нороттарын 7-10 ютугар бәлемнені қайдақ ғытылла турын сейлі кәпсек бет. Бейінен бірге болым.
Эй, күнтен күн бери түмүктүр жаан көрөт. Сакын национальный көдөрө хитнера кампанияга был кампания булага кебей бир самый улахан чекистер чыпчалары ухта кайырдыгертелерде. Мурат Ахмыттан тенче 300 метр үрдүктө кайага бий корреспондент мутвонна сака сирин бечаетин эгетин үлөттөрө тагыслар. Сурналистер десаннара улустагы дабан кагыттыр төмөтө 15 жылгар ананна бу ухта кая сеген көлүн хелегиттен 7 километр тейчи сытар. Үйіз категория ұрақаннақ чекистер чипчаларын сұрналыстар тоңу қары тәпсен 5 мұраны ұту субуын ордан түйетан арчағынан дабайдылар. Сеген көліне хелегер сұрналыстар десаннара ұлыстағы дабан қағыт төрттеметі 7-15 ылығыр ананна. Бастадан тұран негелектен 7 километр тейтші тұр орылы бұд чекистер памытымдықтар ғыртар еді бұд. Бұ серге 1925 себя на нрате ренде балден, шахтавар, он там себе не сильный спиттер. Джакуска кораков, пульон рар. Центральный район там коротик, это как бы бандитер, лохтаден рал, бы на генедре хеллер, генман, тохура урока. Удобный хер был на манату, он был там, олектевите. Эгене хеллер ден. Салгы бусиртен чугас чекистер аттарын эрилибит кайынды байырга буран сылжыбыт солынан бастыгы мырантеллағыр қамабыт. Бастыгы туруору харгыз 500 метре үрдіктәк. Тебе тюхен солбут чугедик костюбет, а дим бутон ухары тепсен мит хама бут. Ол хамар бутер би хабил бу сестар лентаны атак бутын тула эргине бит, атак бутер харки бетин курдук. Бастакы үрдүккө балтыра чаһынан тагысты бит. 500 метрге курдук, кенни бутер халарды бут, онда бу инюит хоту чекистер чыпчалдыра турар. Онтон иткис мыранга тақсы бұд әмие отча беремені әрейді. Үш час күрдік қамты бұд. Чекистер чипчалдыра чугығықча чугыған іспет. Онын бәйбет әрі тақыстақ бұдна кылыр. Көнден үйе тақыстар бұд. Тағынды хочымдан тұммен ер, тұла күйірер. Хыстар ленте бұд. Арахсан битче. Хокурду бу. Хабиди. Тас. Бейте. Хоробна. Иптер курдук. Чыдан бербит. Тастым. Тасар күнне айыппен бүгүн. Кит узнал лох. Тохта день кайна пет. Вяк открыл. Мяка Ларахан. Он тот не кргатар баллар бит. Лох тохта манг до тохта манг. Кенни бардубит на не лях бай кргатар баллар бит. Лох он рек туа курдук. Таба курдук. Лох тастан таска истан тахсал. Он тот эдер джон курдуктар. Кебе айлухун сама юрдюк серигер, чекистер чипчалдыра хукта кай юрдюгер саханысынарлы көддүрер хитнерер кампания булага ан бастыгытын телерде. Евгений Тойтонов, Марк Филиппов, Саха телевидениете, кебе ай. Ун гын кэнна уу салдан ат сүрдүн сэнгэр айшидлэр Акойомовка атақсан бұхи аттар тыңағыннақ элін кэлін түсүйлерін көрділер. Бұс асқы сүрдүй күрбухақ нәлегар ат спордын садитігар өтеуелі бірді жылақтар Александр Диктеров яңардағы юбилейгер ананна. Акайомовка бөхөлігін лақтағы Александр Дегтеров күйтілі жары күні үнне. Бүгін кіні үйен арда құбілейгер аналлақ, сасқы маңнайға ат сүрдіуті ғытылар долғытулақ күні. Бұ сүрдігі анан Александр Василевич түй татын тұрғытан көрәрі білімні сылжар. Бүгін екі тұйда ақпын сенчәддер. Онна бұруда тіңе әлі ақпын. Бұрудалығы үйлі, онна сенчәддігі бір нүргүхінде тіңе әлі ақпын емне. Он оттам бейбет олақтақта сақаттарынан шекей ектері. Интерейхел бақ, сылай қан үрден ер. Оны кереде біт. Александр Василевич Адбайыттан 2-3 салтан жарықтан мұта. Онтын ұла ұмсығыян тұран, күрбұхақ нәйлегер ат спорда сайдарын тұғығар, үлелі қамсы сылжар. Ат сүрдіктін сыйлы хорға ден. Дектеров Александр Василевич өрт сылларға күрбұхақ чейін ат сүрдікті өкімішке бітінен, онына сақаргер бұл ұс алданға бәбі күрбұхақ бітін нәйлегер ат сүрдікті сайдарға ат сүрдікті тренердері пропагандалағын дейін күрбұлар.
Бүгін чырапчы мәне қаласуанна ұсалдан ата солдақ сүрбе үсімса та, сақа тұпсарлығы ценчерден, ағы сүз түгінші 200 түгінші 600, 2 түгінші 400 суанна 3 түгінші 200 метр дистанцияға елін кәлін төстілер. Хәбірдегі 2 сәр бәрген басты кәр. 2 әңіздақтар. Хақа жоны, ем бір хас күсқа бара күрдің ат үйрідің бұлы-бұлығаттан әкеретен ұқсан, көрілен, нырлан кәбіттері. Оныттан бұл ұрқуы күрдің ем бір маннық қаямыз, оғын күйіні бұл әде оларан барамыз, себе әлгінгі кәлемі бұл. Үші өбатық бірағаннегі көрі әді жабыт. Оғын күйіні бұл әсірғалаған төлік үлі көліхін тоңын қатан, бұл бүгін күнгі түмілден кәлем бұл. Хамай результат көдірің тәқ күндірі. Оныттан бұл сол күтіруге әтәңе болан бұл. Өрі көті бұрағаннек түгі жабыт. Кептені бүхілі үйттен келбіт замы әдір күттачы 11 састақ Радамир Федоровы әйті 9 састақтың аққасы ғырбыта. Олчан бүгін ат сүрді түгер сұрақтын еті, оны түгінші 200 метр ғуңы ұмнылу бат күйті болла. Мұны бұл мен бастығы сүрі мұққойы мұққаға түгінші 200 метр. Күмчаны жән 3 састақ түгінші. Онын ат спордың сәңі әләтшілергер бәрттәйіға үтеу күн ұтылан бары күйі күтәлілі үйрі өргістақтар ғастылар. Енекетін сайыңы сүрділерге сүмірдәйін біліні не бұхетінен болар сағасқа ат сөйдіуді үгес бұхетінен 2 сылғы білді ұтылыргар баға саналар әтелінілер. Орға Шапилова, Владимир Капырин, Саха телевиденеті, күнтен күн. Хәтті сақасырын ұроттарын оң үтігарын ұғылла тұрар әбиектер бары үйліпіт болжақы тұтылдан түміктен еқтәқтір ден Елдар Ханайсия Николаев. Амма сұйтігар әтен тұрар. Манысырға жөрелән амма чапчылған бөтін ұлысаларғар өрімен барыға әтіні тағынан амма бөтін икердігар солы саңаттан ұруқтыра. Маны білігін көріліпіт әрі үлетігер бәрі үліпіт болжақ үгімден білетәбіттірі. Сахасырын ұрматырын сәтіс ойнытығар 16 көрін кірбіте. Аэробика, баскетбол, волейбол, мини-футбол, чепчик атлетика, остол тенниға, пляжной волейбол, күніл тұсту, дуабат, сахамат, оғынанытты, бұлжынанытты, спортинг, бокс, онна, дробеларының қатшықтақ спортсмендарға олырын әрі волейбол. Онтан түрген интернеті Эксперт Телеком ден кампания қатшерге бәлемін білдірді. Себәс көмітінен аммаға, онна чапчылғанға ұйтылар күріқтәйлері бұға себәхіне бігі канал бұтының бүттін республика көріға. Оның сәргі ғылжыттар Суатабай себәхінен месті кәпсәтелері гәр, социалын сетінлерге қарғы соқ, қартысқа видео ұйталарығар барыта табығастақ болы ден мәктелер. Білген әбиектерге оптика тардар үләне Асу өліттігер кейдіққа күн бүгін әраспатыреп надзор салалтата о нюгемігер өлелекті жона ғыр апшесіні тәрітілерігер бәрі-бәрікі үтті. Сақа серіннар оттырын сәтті сөйнютын көрсі аммаға өлі қамына статимерен ер. Ол күрдік спортсменнар ұлжыттар түйер ағыр сердерін бұхары тәрәйін бір сүрін бапыроғынан болар. Манна санитарный норманы тұтуғу ағылы қачыстывалақ боларығар ердебіл тұрар. Тіз спортивны ауниларға 600 кейіне түйерек тәппет, онынтан манна түйіні күтті ағылықтыры мекерарынна. Амма кіс нөмірді ғорта сколатығыр 200 бейін спортсмен түйері бұланынар. Күн бүгін асколы республика тағымнақ күріқті елер спортсменнарын қонныран ағатан ауниуға білемненер, итағастарын бұғағастарын туаратар. Халдинниктар, сылас ағытудар мармиттар тейбеттер, онынтан бүгінгі күнгі әтті білемнені үлете бара тұрар. Онынтан заявқы бұтын ең бартын бер біппет, ол чәрштінен тұн бартын бейхе қайықтақтыр, беріқтақтыр. Онтан Амман Елегін Урбанита Аванта Сладкі Остров кафелар салаячылара Ирина Кузнецова Аню Кәмегер бір күнге бұға қолан 600 чекі ғылжыты көрсен ағатыын сөп. Бір кафе 6-10 местелі, 6-10 төт местелі, бір бүт бұл бейі местелі. Атақ поток қада түргенде обслуживайды бұдан Білінгі тұрғынан сарох сердерге, асастырға қарайырға анал тәрел тейбәтін білеті әтілер. Бұл тұлық кәнеттен бігі тұлық берек тәқпет, бірді жүйімен орын берек тәқпет, оргкомитетке ұстраналды орын ғына. Маны сәргі Распотребнадзор бірісті бетелерін күтті семинарға Илинәңір ұлыстартан ағы өлі астыр кооперативтер үләхеттері урбаниттар күттіңілілер. Тұлық ердебіл барын әттібет, тұлық сүрін ердебілі кәкей барын әттібет, оның бардың соққын әрі болады, мұңын негер. Оңнюға дере Распотребнадзор қамығыеті өсі төгіл бұ объекттары кәриен жон түйер местетін ағалық қачыстыбатын кәтен көрюіға. Лирия Яковлева, Михаил Мшанов, Сахасире, Күнтен-Күн.
Күстәрді әркен атығар Масыр Эсілін республикатағы чемпионатығар 500 мәдіні кәлін күріқті әсілджар. Манна бейі корреспондент мүтті үләлір Элизабетта Дорабо жа күріқті қайдақ сағаланна. Алексей Дараба, Кюстер, Дехекинат, Чемпионат, Дохсунга, Болатурар, Керергит, Курдук, Юстеринен, Болатурар, Отон Кюрес, Опсей, Бейте, Холбон, Иккикин, Болигин, Ханда, Яханар, Баларин, Сурин, Суджем, Лидерия. Хюльбивис, Хамандавар, Юстюс, Алтон, Хетте, Хеттачевар, Олигер, Агас, Россия, Мастера, Теодон, Сахарин, Мастера, он Агас, Сахада спорт мастер дравалды ветеранларга. Эрдөнүргө яан хагаланар 6 тон килеттер. Жакталарга буларны 5, 6 тон, 6 тон, 5, 7 тон, 5, 10, 5 ондан сыгыш. Осы хүббе яанга күрөк тийип ала турар. Ону ветеранлар балар. Яхтар инде курдуктар алтан манна бастабыктар саха сиресу мертебет хабандыгар кирендер усустарга чубаксары коракка барандар Россия чемпионаты аркынды ахтара алтан улус мачиналар алыс хабанды асу мертебетлер федерация кубы аркынды ахтара алтан билген күрес сана көкеда гуляқ кирсилэх уанна туда улулу барабылыгнан барар алтан сурду сегерэчлер Доксуна келенгит сергент мастерлердин көрүн билетсада бир бе осоковай. Элизавета Хитнеринг хин мактанабын. Неделе түмүктөрү бу курдук.